Tere, sõbrad! Ülemaailmsed globalistid ajavad igal pool sama poliitikat sama käsiraamatu järgi, kuid erinevate, nii-öelda meetoditega. Sest igas riigis töötavad erinevad metoodikad. Nii et me rääkisime teiega juba mõnda aega tagasi kütusekriisist Euroopas. Hormuzi väina tõttu, mis oli väidetavalt blokeeritud alguses Iraani, siis juba Trumpi enda poolt. Ja meile lubati pikka aega ja juba alustati paljude lendude blokeerimisega, lendude piiramisega, QR-koodide ja muu sellise kehtestamisega. Aga Venemaal tundub, pole sellist asja veel kuulda olnud. Ja äkki näeme seoses sõjaga Ukrainas, et toimuvad väidetavalt pommitamised, väidetavalt pommitatakse Krimmi silda jälle. Ja siin on teile, palun, sama olukord, kuid teistel väidetavatel põhjustel. Krimmis pole juba mitu nädalat samuti kütust. Riigis, millel on maailma suurimad naftavarud, piiratakse juba tohutul hulgal linnades, alustades Krimmist, me räägime kohe teistest linnadest, kütust QR-koodide alusel, bensiini pole. Ja bensiini puudumine ei tähenda ainult liikumisvõimetust, see ei tähenda ainult oma autopaagi täitmise võimatust. See on ka probleemid toidu kohale toimetamisega, see on ka probleemid põllumajandusega. See on võimalik, isegi kunstlik nälg. Vaatame kõike järjekorras. Niisiis, mida kirjutavad ametlikud Vene meediaväljaanded. Niisiis, Krimmis on juba mitu nädalat täheldatud kütusepuudust. Poolsaarel müüakse seda talongide alusel, QR-koodide alusel, mis lõppevad koheselt. Pealtnägijad teatavad, et tanklate juurde on tekkinud tohutud järjekorrad, ilmunud on palju spekulante. Lisaks hakati öösiti autodest bensiini välja valama, see tähendab, et varastatakse bensiini autodest. Mu sõbrad, kõik, mida ma täna räägin, ammutan ma loomulikult ametlikest Vene meediaväljaannetest. Aga kui mul on siin praegu kanalil vaatajaid Krimmist, Sevastopolist, Krasnodarist, palun kirjutage, mis teil toimub, jagage, et kõik teaksid, see on väga oluline. Niisiis, loeme edasi. Poolsaare juht Sergei Aksionov teatas, et alates 4. juunist piirati mitmeks päevaks täielikult kütuse müüki sularaha eest. Talongid pole vabamüügis. Ja kui te siiski talongi kätte saite, siis saate osta 20 liitrit ühe käe kohta. See tähendab, et mõistate, täielik terror. Sevastopolis hakkas alates 7. juunis tööle spetsiaalne süsteem. Tankimiseks on vaja saada isiklik QR-kood, mille alusel saab osta 20 liitrit kütust konkreetsele autole Tessi võrgu tanklas ajavahemikul 9:00 kuni 9:00 saadaolevate koodide päevane arv on rangelt piiratud ja vastab vabamüügi kütuse mahule ööpäevas. Seepärast võtke eraldatud limiidid esimese tunni jooksul. Oluline nüanss. Kui te saite QR-koodi konkreetsele autole ja tankisite sellega, siis järgmise saate genereerida alles 7 kalendripäeva pärast. See tähendab, et kõik üks QR-kood 7 kalendripäeva jooksul ja te saate oma 20 liitrit laadida. Aga see on karm. Rõhutan veel kord, praegustes piiratud tarnete tingimustes annab üks QR-kood õiguse ühekordsele tankimisele kuni 20 liitri ulatuses. Palun planeerige oma marsruut ja reisid sellest lähtuvalt, kirjutas Sevastopoli juht Mihhail Raspašajev. Veel üks oluline punkt. Tankimiseks tuleb alla laadida tähelepanu. Riiklik sõnumitooja maks, ilma selleta te ei tangi. Siin ongi kõik. Digitaalsed load genereeritakse rakenduse sees spetsiaalse poti kaudu ja ainult seal. Koodi saades saab selle oma telefoni salvestada. Enne tanklasse sõitmist kontrollige kütuse olemasolu veebilehelt. See tähendab, et te võite isegi tulla oma allalaaditud Maxiga, allalaaditud QR-koodiga, kõik on makstud, aga selles tanklas bensiini enam pole. Kõik, ma lahkun Sevastopolist. Ma armastan Krimmi, armastan Sevastopolit, aga kui sulle öeldakse, et sa pead pärast tööd kogu oma vaba aja kerima Maxi, õigemini Raspašajevi blokki, et mingit QR-koodi püüda. Kell 10 õhtul minut, millal ma juba magan. Kell 10 õhtul pean ma seda püüdma, kas see püüab või ei püüa, keegi püüab tunde. Ja alles pärast seda saan ma endale lubada, milleks on Krimmi üldse vaja, kui kuhugi ei saa minna, seda õhku hingata, merd näha. Minust ei saada aru. Ühesõnaga, viskasin just 2 tohutut kotti asju välja, lahkun. Loodan, et silda enne minu lahkumist õhku ei lasta. Maantee on täielikult suletud.
Sellise hunniku asju kogusin ikkagi kokku, hoolimata sellest, et laadime auto ja sõidame. Mina olen muidugi kurb, aga kui mulle dikteeritakse, kuidas ma pean õhtul aega veetma, selle asemel, et puhata, lõbutseda, filmi vaadata, lapsega lobiseda, pean ma kerima Krimmi avalikke lehti, et leida mingi QR-kood. Teistmoodi lihtsalt tankida ei saa. Tööle jalgsi, töölt jalgsi, bussid ei sõida, sest on häired. Kuidas üldse? Kuidas? Sevastopolis kehtestati eile piletite müük QR-koodiga. Süsteem ei tööta, üldse mitte. Alguses maks 10 minutit hangub, siis kirjutab, et kõik QR-koodid on juba otsas. Kahtlustan, et neid jagatakse sama aktsiooni korraldajate vahel. Palun siduda kütus Maksuameti või riigiteenuste veebilehega, et inimesed näeksid, kellele ja kuidas kütus jagatakse. Makse maksame transpordi eest, olge lahked, jagage kütust ausalt maksumaksjate vahel. Elanikud nurisevad sotsiaalvõrgustikes. Jah, sõbrad, olukord on hirmus. Mida veel kirjutatakse? Tohutu hulk videoid, kus meile näidatakse, kuidas erinevates linnades on bensiinijaamades hiiglaslikud järjekorrad. Siin on Krasnodar, kohal kirjutavad inimesed, bensiini pole, naftariigis on tohutud järjekorrad. Krasnodar ja see bensiini olukord on ka meieni jõudnud. Kas te üldse teate, mida teha ja kuhu see kõik läheb, milleks valmistuda? Sest siin on Lukoil, enamikus tanklates pole üldse bensiini. Rosneftis justkui põleb, aga tohutu järjekord ja me eriti ei liigu. Noh, juba on hirmutav. Kõik ei ole seotud ainult sellega, et inimestel võib olla võimatu oma isikliku autoga liikuda või transport seiskub. Asi pole ainult selles, asi on ka nälja tekitamises, kunstlikus nälja tekitamises bensiiniblokaadi abil. Minu lüpsmine käib generaatoriga. Krasnojarski krai põllumehed hakkasid kannatama bensiinipiirangute tõttu. Šarõpovo Krasnojarski krais hakkasid põllumajandustoodete tootjad tundma kütusepuudust. Üks põllumees ütles, et see on nagu mootorsaagide või mootorblokkide, generaatorite tankimine. Minu lüpsmine käib kõik generaatoriga. Eile pöörasin ma ümber ja naasin linna, et osta teiselt tarnijalt. Probleemideta ostsin, aga raiskasin aega ja raha. Üldiselt hakkab see kõik nüüd toimuma kõikjal. Mootorsaagidega saame veel hakkama, leiame vanad Žigulid, näiteks tangime täispaagi. Valame 20 liitrit ja kasutame kuu aega. Aga traktor sõidab külast 50–100 kilomeetrit niitmise ajal, kui iga päev on diislikütust vaja. Ja aeg on kallis, uskuge mind, ei tahaks. Sest kuidas varem oli, ostad diislikütust kanistrisse, autoga kiiresti kohale, tangid ja põllule, aga nüüd tanklasse sõitma. Kõik põllumeestele on ka suur probleem. Saak jääb saamata, tootmine seiskub, loomakasvatus ja nii edasi. Krimmi hotellid lubasid turistidele tasuta bensiini, kuid see sai peagi otsa. 7. juunil käivitas bensiiniaktsiooni Spa hotell Sakis. Neile, kes broneerivad väidetavalt toa 2 ööks, lubati 1,0 liitrit kütust. See tähendab, et meelitati ka sel moel, nagu turundus. Aga 3-päevase rendi eest taheti anda 20 liitrit, kuid juba 4 päeva pärast lõppes aktsioon ennetähtaegselt, bensiin sai otsa. Sarnast lugu teatati meedias ühes Alusta sanatooriumis. Seal lubatakse hüvitada külalistele, kes jäävad kauemaks kui 5 päevaks, bensiinikulud. Eeldatakse, et nad tangivad Krasnodari krais ja toovad seejärel väidetavalt tšeki. Ja nüüd, sõbrad, juba hirmsamad uudised, Sevastopolis hakkavad inimesed kaebama tühjade riiulite üle poodides. Sellest kirjutavad Sobtšaki Ksenia kanalid. Ta kirjutab, et kaevatakse toidupuuduse üle Sevastopoli poodides. Mõningaid kaupu väljastatakse piirangutega, see tähendab, et kõik hakkasid kauplustes kaupu, toiduaineid normeerima. Mitte rohkem kui 3 ühte kätte. Tühjad riiulid, tõepoolest, kohalikud elanikud rääkisid, et probleemid toidu kättesaadavusega algasid umbes nädal aega tagasi. Praegu on enamikus poodides, sealhulgas hulgimüügipoodides, üleval teave munade, köögviljade ja teraviljade müügipiirangute kohta. Näiteks Lideri poes saavad inimesed osta vaid 2 kilogrammi sealiha ja kana ning suhkrut ja jahu vaid 3 korda. Lisaks puudub kohalike elanike esitatud video põhjal poodide riiulitelt mitmeid kaupu.
kõik on ära viidud, ei olnud suhkrut, ei olnud soola, ei olnud teravilju, räägivad inimesed. Ažiotaaž ei puudutanud mitte ainult esmatarbekaupu, vaid ka loomasööta. Minu sugulane töötab lemmikloomapoes. Tema juurde tuli naine ja ostis koeratoitu 32 000 rubla eest. 32 000 rubla koeratoitu. Inimesed hakkavad lihtsalt hulluks minema. Elanikud räägivad ka, et seostavad suurenenud nõudlust toidu järele bensiinipuudusega. Oodates, et kõik varsti lõpeb, hakkavad inimesed riiuleid tühjendama. Inimesed hakkavad mõtlema, et kui bensiini pole, siis keegi meile midagi ei too, seega tuleb varusid soetada. Kütuseprobleemid piirkonnas algasid mai lõpus. Ja loomulikult kutsuti krimlasi kohe üles mitte paanikas toitu kokku ostma, rahunema ja, nagu öeldakse, ootama mereilma. Krimmi võimud teatasid, et pole vaja paanikat tekitada. Tühjad riiulid poodides ilmusid väidetavalt alusetu ažiotaaži tõttu. Krimmi põllumajandusministri Deniss Krotjuki sõnul on praegu teatud teraviljade ja mitme tooraine ümber loodud ažiotaaž täiesti alusetu, kuid inimesed ei usu enam kedagi ja ma mõistan neid. Ma mõistan vanemate hirmu oma laste pärast. Kõik mäletavad. Mõistate, meil on ajalooline geneetiline mälu. Juba 1987 aastal tõestas Stanfordi ülikool, et psüühikat traumeerivad olukorrad sisestuvad genoomi ja antakse edasi pärilikult. Kuid need ei ole püsivad, neid saab, nagu öeldakse, tagasi pöörata juba järgmiste põlvkondade jooksul, kui sellega tegeleda. Kuid me pärisime, sündides inimestelt, kes elasid üle holokausti, kes elasid üle Leningradi blokaadi, nälja, kohutavad, hirmsad, julmad ajalooperioodid. Meie, neist sündinud põlvkond, me ei mäleta seda mitte ainult lugude põhjal, see on meil geneetilises koodis jäädvustatud. See kõik antakse edasi, see on absoluutselt tõestatud teadus, seda nimetatakse epigeneetikaks. Minge, uurige. Ja loomulikult meie slaavlased, me ei usu kedagi, jällegi geneetilisel tasandil, me ei usu valitsust. Ma saan suurepäraselt aru ja ma olen juba ammu öelnud, inimesed, hoidke kodus toiduvarusid, teravilju, kuivtooteid, konserve, kindlasti. Mul on see alati olemas. Ükskõik kui jõukas kohas ma oma elus ka ei elaks, hoian ma alati mingis keldris mingit toiduvaru. See on minu justkui turvapadi. Kui mul seda varu pole, on mul halb, mul on hirm, ma tunnen end ebaturvaliselt. Seega, jah, tõepoolest, ma mõistan inimesi, kes kohe, kui nad mõistsid, et pommitatakse silda, et pommitatakse naftatöötlemistehaseid, erinevaid naftatöötlemistehaseid. Ja kui algab kütusekriis, mõistab iga normaalne, adekvaatne inimene, kellel on pere, et tuleb toitu varuda, kui ta seda juba varem teinud pole. Ja loomulikult on riiulid tühjad. Kuid see on normaalne asjade käik. See on hirmutav, kuid see on inimeste normaalne reaktsioon, seega ei saa neid selle eest hukka mõista. Ja kas see polegi globalistide agenda? Sul ei ole midagi, sa istud nende 15 minuti linnades, sa ei saa liikuda, sa ei saa reisida, sa oled näljas ja külmas, sul on kõik talongide ja QR-koodide alusel. Mõistate, bensiini antakse QR-koodide alusel, varsti hakatakse tooteid andma QR-koodide alusel, praegu antakse neid käest kätte 2 kilogrammi ja mitte rohkem. Varsti hakatakse seda kõike QR-koodi, maksi alusel, juba kõigis Pjaterotškades, kõigis Venemaa poodides, nii palju kui ma tean, on juurutatud maksmine QR-koodi kaudu maksi Messengeris. Kõik on valmis totaalseks globalistlikuks koonduslaagriks. Igas riigis on see erinev, nagu öeldakse, selle pildiraam, aga pilt on üks ja sama. Ja see on globalistlik agenda. See on hirmus, aga me oleme sellest juba ammu rääkinud ja peame selleks valmis olema. Ja samal ajal, kui venelastele, eurooplastele, üldse valgetele inimestele hakatakse kaikaid kodaratesse loopima, eluasemeid ära võtma, represseerima, meeletute maksudega survestama, ellujäämistingimusi looma, põllumajandust keelama, looma seda olukorda bensiiniga, sõdu, olukorda toidupuudusega ja nii edasi. Ja kogu selle aja näeme me täiesti teist paralleelset universumit, kus elavad mingid jumalad, kus elab mingi eliit. Ühe osa sellest eliidist nägime me praegu Peterburi rahvusvahelisel majandusfoorumil, kus samuti saab selle kohta eraldi video teha. Ma panin palju videoid üles oma avatud Telegrami kanalisse. Kindlasti tellige, Telegrami kanali nimi on Uus maailmakord vastupanu.
Ma tegin seal lihtsalt ülevaate kogu sellest sürrealismist, mis sellel majandusfoorumil toimus. Väga huvitav on vaadata, kuidas nad seal hullavad. Euroopas näeme me samuti mingit absoluutset sürrealismi. Ja lisaks sellele, mida Euroopa eliit praegu teeb, ilmus meil siin täiesti uus uudis, selline värske. Uudis sellest, et Iisrael hakkab vallutama territooriume juba Euroopa kontinendi territooriumil ja Netanyahu hakkab oma kombitsaid käiku laskma ja looma territooriumi, ostma maad riikidelt, sõna otseses mõttes ära võtma, et sinna uus Iisrael luua. Ja tõepoolest, Žirinovski oli õigus, kui ta meid selle eest hoiatas. Ta rääkis Ukrainast, aga see ei ole ainult Ukrainas. Vaadake, mis praegu Balkanil toimub. Tegelikult kajastatakse seda meedias väga vähe. Mul ilmus just suur ja oluline uurimine minu suletud sponsorikanalites, postis, suletud Telegramis ja ka siin YouTube'is sponsoritele, kes on sponsorluse tellinud. Ma panen üles suletud uurimise sellest, mis praegu Balkanil toimub, kuidas kogu Albaania streigib, sest Albaanial rebiti sõna otseses mõttes tükk küljest ja anti Iisraelile. Juba nädal aega on praktiliselt pool elanikkonnast streikinud, seal toimub praktiliselt revolutsioon. Seal on vaid alla 3 miljoni elaniku ja peaaegu pool tuli streikima peaministri vastu, kes võttis ja andis tüki Albaania territooriumist, kusjuures looduskaitseala tüki Ameerika presidendi Trumpi tütrele ja tema abikaasale, juudile Kusnerile, kelle kaudu praegu toimub hiiglaslik Iisraeli investeeringute paigutamine sellesse piirkonda, et sinna uus Iisrael ehitada. Sinna paigutatakse hiiglaslikke investeeringuid algselt mingi sanatooriumi ehitamiseks, kuid nagu teada, ehitatakse sinna ka andmekeskused, ehitatakse haiglad, ehitatakse koolid, ehitatakse elamud. Kõik see on väike uus Iisrael. Tasapisi levib see ja vallutab kogu Albaania. Loomulikult on sellel, mida me seal praegu näeme, väga sügavad juured, isegi piibellikud juured. Me kõik arutame seda teiega globaalselt minu suletud uurimises. Kindlasti tellige, vaadake. Kordan, te saate otse siin YouTube'is klõpsata nupul, hakka sponsoriks, tellida ja saada ligipääsu minu suletud uurimistele, kus me teiega juba konkreetselt kõike seda analüüsime mitte lihtsalt sündmuste kaupa, vaid kaevume sügavuti ja analüüsime, miks üldse selline asi toimub, kuidas seda õigustatakse, milliste doktriinide järgi nad elavad ja mis on Abrahami lepingud, mida nad täna kasutavad, vehivad nende Abrahami lepingutega ja peavad endal õigust olevat vallutada territooriume, võtta. Ära tükke teiste vabade, nendega täiesti mitte seotud riikide territooriumidelt. Ühesõnaga, sõbrad, toimub karm värk, muidugi eliit teeb kõike, mida tahab ja rahvas, nagu alati, kannatab. See on kõik, mida ma siin öelda saan.